are taking our lesson number 3, that is rational numbers. What is our lesson's name? Rational numbers. Okay. Now, what is rational numbers? So, you know, in the simple form we call it as a fraction. Okay. We call the rational numbers as a fraction in our daily life. Okay. हम लोग जो rational numbers होते हैं, rational numbers कुछ और नहीं होते, वो होते हैं हमारे fractions. ठीक है. What is fractions now? Fraction is a term in which there is a divide line, one numerator and one denominator is there. Okay. Now we call standard form. Okay. Now what is standard form? Standard चीज कब होती है? जो एक perfect format में होती है, we call it as a standard form. Okay. So what is the standard form of a rational number? If we have to denote a rational number in a standard form, so which one is a standard form? Okay. So standard form is that form in which your denominator is positive. Your denominator is positive. Okay. आपका डिनोमिनेटर अगर पॉजिटिव है, इफ योर डिनोमिनेटर इज पॉजिटिव, ओके, व्हाट इज द कंडीशन फॉर द स्टैंडर्ड फॉर्म? डिनोमिनेटर मस्ट बी पॉजिटिव. ओके. नाउ नेक्स्ट थिंग इज न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर. Numerator and denominator are co-primes. What? They both are co-primes. Okay. Now what is it? What is the meaning of it? Okay. हम लोग अपनी ये this is your first condition. Okay. And this is your second condition. Okay. ये जो second condition है, इसका मतलब होता है numerator and denominator are co-primes. That means हम इसे जब पढ़ते हैं we call it as a shortest form. Okay. So we call it as a shortest form. Shortest form means जो both the numbers numerator and the denominator don't get cancelled out with any number, या फिर हम ये बोल सकते हैं numerator या denominator किसी भी same table में नहीं आते. That means they are the co-primes, they don't have the common factors. Okay. So we in the short we call it as जब denominator positive होगा और आपका जो फ्रैक्शन है वो एक स्टैंडर्ड फॉर्म में होगा, we call it as a standard form of a rational number. We call it as a standard form of a rational number. Okay. Now take a look at your book. First there is a definition given which we already know. Rational numbers are defined to be the numbers of the form p upon q, where q is not equals to 0 and p and q are integers. Okay. So what is the definition of rational number? Rational number is written in the form of p upon q. Rational number जो होता है वो p upon q के फॉर्मेट में होता है and the condition is q must not be 0. अगर आपका डिनोमिनेटर 0 है then that fraction is not a rational number. Okay. Now some examples are given there. For example, every fraction is a rational number. हर fraction एक rational number होता है. Okay. I already told you. Okay. Now second is, as any integer say -3 or 4 can be written in the form of -3 upon 1 or 4 upon 1 respectively, so every integer is a rational number. है ना, हमने ये पढ़ा है कि जब किसी भी नंबर का इंटीजर्स में पढ़े थे हमने कि अगर किसी नंबर का डिनोमिनेटर नहीं होता है दैट मीन देयर इज अ डिनोमिनेटर 1. क्या होता है हमारा डिनोमिनेटर? 1. अगर कोई नंबर के साथ कोई नंबर मल्टीप्लिकेशन में नहीं है दैट मीन्स दैट नंबर गेट मल्टीप्लाइड विद द 1. ओके, ये हमने पढ़ा है. दैट मीन्स अगर कोई भी नंबर नॉर्मली इंटीजर आपको गिवन है यू कैन राइट दैट इन द फॉर्म ऑफ अ रैशनल नंबर. आप किसी भी इंटीजर को रैशनल फॉर्म में लिख सकते हो वेयर योर डिनोमिनेटर इज 1. ओके, सो एवरी फ्रैक्शन इज अ रैशनल नंबर, एवरी इंटीजर इज अ रैशनल नंबर. ओके, नाउ थर्ड, 0 कैन बी रिटन एज 0 upon 1 or 0 upon -1.
so 0 is also a rational number. हम 0 के भी डिनोमिनेटर में 1 लिख सकते हैं, तो 0/1 भी 0 ही होता है, 0/-1 भी 0 ही होता है. दैट मीन्स 0/1 और 0/-1 we can call it as a rational number. Okay, that means which अभी तक हमने 3 पढ़े. Fraction is a rational number, integer is a rational number and 0 is also a rational number. Okay, now next fourth is every natural number is a rational number. Natural number started from 1 onwards. Natural number started from 1 onwards and negative numbers also. Okay, so if the integers are already rational numbers, then integers का ही part होता है natural number. So natural numbers are also rational numbers. Okay, now there are two types of rational numbers. One is a negative rational number and one is a positive rational number. Okay, so what is negative rational number and what is positive rational number? Okay, so -2 upon -5, 2 upon 5, -2 upon 5 and 2 upon -5. Okay, these are your 4 rational numbers. Okay, these are, देखो ये आप नहीं बोल सकते हो कि मैम ये एक रैशनल नंबर नहीं है. Why? Because हमने क्या बोला है कि स्टैंडर्ड फॉर्म में डिनोमिनेटर पॉजिटिव होता है, बट अगर डिनोमिनेटर नेगेटिव भी है then also we call it as a rational number, but that is not a standard rational number. Okay, so these 4 are the rational numbers. Now in which 2 are the positive rational numbers and 2 are the negative rational numbers. Okay, so which 2 are the positive rational numbers? So take a look at it. When both the numerator and the denominator having the same sign, जब आपका numerator और denominator दोनों में same sign होता है तो हम उसे बोलते हैं positive rational number. Okay, and when either numerator or either denominator only one having the negative sign, we call it as a negative rational number. क्या बोला है मैंने हिंदी में सुनो. जब आपका न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर का सिंबल सेम होता है देन वी कॉल इट एज अ पॉजिटिव रैशनल नंबर. एंड अगर दोनों के सिंबल्स अपोजिट होते हैं या आप ये बोल लो कि न्यूमरेटर या डिनोमिनेटर दोनों में से एक ही आपका नेगेटिव साइन कैरी करता है तो हम उसे बोलते हैं नेगेटिव रैशनल नंबर. ओके, नाउ प्रॉपर्टीज ऑफ रैशनल नंबर. Okay, so properties of rational numbers. Before starting the properties of rational numbers, we know about the fractions. हमने fractions and decimals पढ़ा है. We know about the fractions. There we studied the equivalent fractions. है ना, हमने 10 types पढ़े थे. Then there is one type that is equivalent fraction. So what is equivalent fraction? Equivalent fraction is that fraction in which if you are multiplying the numerator and the denominator with the same number, or if you are dividing the numerator or the denominator with the same number, the value doesn't change. है ना, अगर हमने क्या बोले थे equivalent fractions means क्या होता है, अगर हमें एक फ्रैक्शन दिया है, अगर हम सेम नंबर से मल्टीप्लाई न्यूमरेटर डिनोमिनेटर को करते हैं या डिवाइड कर देते हैं न्यूमरेटर डिनोमिनेटर को सेम नंबर से, तो उसकी वैल्यू चेंज नहीं होती है. वाई? बिकॉज दे बोथ आर द इक्विवेलेंट फ्रैक्शन. जिससे आपने मल्टीप्लाई किया है वो और जो आपका आंसर आया है वो. इन द सेम वे योर फर्स्ट प्रॉपर्टी इज इफ p upon q is a rational number and m be any non-zero integer, then p upon q is equals to p into m upon q into m. वही बोला है कि अगर p upon q एक रैशनल नंबर है, अगर आप p upon q दोनों को मतलब न्यूमरेटर को और डिनोमिनेटर को किसी सिंगल नंबर से मल्टीप्लाई करते हो, then they are called the equivalent rational numbers. One example is given there. What is the example given there? Take a look at the example and try to understand it. I will give you the another example. Okay? So take a look at here. This is your fraction, that is 3 upon 5. Okay? This is your rational number 3 upon 5. If you are multiplying it with the 1, sorry, I am starting with the 2. So 3 into 2, 5 into 2. Now next is 3 into 3 and 5 into 3. Now next is 4 into
3 into 4 and the denominator it is 5 into. Okay, so take a look at it. This is your rational number. In this, you are multiplying the rational number with the non-zero integer 2. Okay, both numerator and denominator both. Okay, in this you are multiplying numerator and denominator with the 3. Okay, and in the fourth one you are multiplying with the 4. Okay, now find out the value. This is 3 upon 5. Next one is 6 upon 10. Now next is 9 upon 15 and next is 12 upon 20. Okay, so these all four are called as a equivalent rational numbers. These all are the equivalent rational numbers. Okay, now next is your property number 2. What is your property number 2 here? Take a look. If P upon Q is a rational number and M is a common divisor of P and Q, then P upon Q is equals to P divided by M upon Q divided by same thing is that कि अगर आप मल्टीप्लाई कर रहे हो जैसे सेम नंबर से वैसे ही आप डिवाइड भी करोगे सेम नंबर अगर दोनों के नंबर जैसे सपोज योर एग्जांपल इज 12 upon 15. Okay, I am not taking 12 upon 15, I am taking 24 upon 13. Okay, divided both by 2. This 24 divided by 2 and in the denominator it is 30 divided by 2. So it will become 12 upon 15. Okay, so you can do it also. These two are also equivalent fractions. Okay, जैसे हमने मल्टीप्लाई किया है वैसे सेम डिनोमिनेटर जैसे हमने मल्टीप्लिकेशन किया है वैसे सेम डिवीजन के लिए भी होता है. Okay, now property number 3 is two rational numbers can be compared by finding their cross products. Take two rational numbers PQ and RS. Okay, वो बोल रहा है कि आपको अगर if you have to compare the two rational numbers, अगर हमें दो rational numbers का comparison करना है तो हम कैसे करेंगे? Okay, there are some conditions. Okay, I'm telling you with the example. Here I'm telling you with the example 3 upon 5, 2 upon 4. Okay, now 3 upon 5 and 3 upon 7 and here 2 upon 4. Now next is one more 3 upon 4 is multiplied with the is multiplied with the 6 upon 8. Okay, it's multiplied with the compared with the 3 upon 6 upon 8. Okay, this one is your question, this is your second question, and this one is your third question. Okay, when the denominators of the rational numbers are same, you can directly compare by using the numerator. अगर आपके डिनोमिनेटर सेम होते हैं तो आप न्यूमरेटर में जो बड़ा होगा उसकी तरफ सिंबल लगा दोगे, दैट इज करेक्ट. बट जैसे अभी कंडीशंस दी हुई है, इफ द डिनोमिनेटर्स आर डिफरेंट, if the denominators of both of them are different, then what to do? अगर ऐसी कंडीशन है तो आप क्या करोगे? मल्टीप्लाई करोगे. कैसे मल्टीप्लाई करते हैं? क्रॉस प्रोडक्ट कैसे निकालते हैं? डिनोमिनेटर को हमें न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई करना है. वी हैव टू मल्टीप्लाई द डिनोमिनेटर विद द न्यूमरेटर बट नॉट विद द सेम न्यूमरेटर बट विद द क्रॉस न्यूमरेटर. ये देखो इसका न्यूमरेटर कौन सा है? 2. तो आपको 2 से नहीं मल्टीप्लाई करना है इस 4 को, आपको इस 4 को किससे मल्टीप्लाई करना है? 3 से. तो वी विल राइट इट एज फर्स्ट राइट द न्यूमरेटर. First write the numerator always in your multiplication of comparison. जब आप कंपैरिजन में मल्टीप्लिकेशन लिखोगे तो सबसे पहले न्यूमरेटर लिखोगे, अदरवाइज आपका रॉन्ग होने का चांस बढ़ जाता है. ठीक है, सो हियर न्यूमरेटर इज 3. इसका मल्टीप्लिकेशन किसके साथ होगा? 4 के साथ. व्हाई? बिकॉज दे आर द क्रॉस वंस. ओके, सो इट इज 3 into 4. नाउ you have to compare. Again numerator is here 2. Then इस ये न्यूमरेटर किसके साथ मल्टीप्लाई होगा? क्रॉस डिनोमिनेटर, दैट इज 5.
Okay, so now here 3 4s are 12, 3 4s are 12, 2 5s are 10, 2 5s are 10. That means we can say that which one is greater? 12 is greater. Okay, if your 12 is greater, that means the same 3. इसमें किसका न्यूमरेटर लिखा था 12 में? 3. ये वाला न्यूमरेटर है ना, ये 3 किसका न्यूमरेटर है? इसका मतलब ये वाला फ्रैक्शन बड़ा होगा. ठीक है, टेक अ लुक एट दिस. अगेन these are the two examples. न्यूमरेटर पहले लिखेंगे, multiply with the cross denominator. Now again numerator first and the cross denominator is 7. Okay, now 3 into 4 is 12, 2 into 7 is 14. Okay, so which one is greater? 14 is greater. In the 14, what is the numerator? 2. 2 is the numerator of this fraction, so this one is great. Now take a look at this. Okay, numerator is 3, multiply with the cross denominator, that is 8. Now numerator is 6, multiply with the cross denominator, that is 4. Now compare. In the next step, compare. 3 8s are 24 and then the 6 4s are 24. Both are equal. Since both are equal, we have to write the equal symbol here. Okay, so for the comparison, you have to write it down the cross product. Cross product means numerator का multiplication opposite denominator के साथ, but condition क्या रखोगे? numerator कभी भी multiplication में पहले लिखना, so that आप जो symbol यहाँ लगाओगे वही इस box में आएगा. Okay, so with this we have completed the introduction of rational numbers. In the next lecture we are taking the exercise 3A. Okay, so till then, bye and take care.